Dofani bagai coba kelainai tipara sarokno thansa kelainai hinai obahikino nokni nokhorjak borom gonang David Morasing obahanya koktoman bisingti saimangka CPM bodol yakarei joto tipara sarok tipra motha bana romfaimani mangkli kasai phaikya borom gonang David Morasing yagromoi obahikino koktomao saimangka Mirza Kathalia Raspur Potishori amchaini joto lukorokno tipra motha bana romfaibakya CPM kelainai rok obahanya buskangni chongmarino kitingei joto lukorokno tipra mothano phanrlaimani mangpili kasoi phaikya borom gonang David Morasing yagromoi chini potishori parani borok বসাবতৈনি ভবিষ্যৎ নষ্ট খাইনা বাগে CPM BJP কংগ্রেস খাইলিয়া চিনি বসাবতৈনি ভবিষ্যৎ নষ্ট খাইনা বাগে চিনি বসাবতৈনি ভবিষ্যৎ তকথারজানা পথারজানা বাগে হাসেকজানা বাগে চিন্তাই CPM কংগ্রেস BJP খাইলিয়া চিনি রাবার বাগান তান ফাইজানা বাগে CPM কংগ্রেস BJP খাইলিয়া চিনি হাসেকজানা বাগে CPM কংগ্রেস BJP খাইলিয়া চিনি জাতি বসাবতৈনি ভবিষ্যৎ মথানা বাগে ববাং রানসে চিন লগের লাইনাই ববাং রানসে চিন লগের লাইনাই ববাং রানসে চিন থানসাক লাইনাই চবাক লাইনাই ববাং গ্রাকে টিপ্রাসাকে থানসাকে নর্থ ইস্ট একতাকে উত্তর পূর্বাঞ্চল ভূকম্প বারাকে হামবাই পদ্মেশ্বরে Darka Morasing Parawo sini dirigoden CPM khai tongnai sini takuk Mukta Manik Morasing bo tabok tinini sime CPM yakarei sini thansa tei bobagrani je choba o choba bo jongbai godal phaika boskang 2026 ni Bijoy Utsav khainani sikangno tini or no advance Bijoy Utsav khaina bagini bo tini jongbai samil phaika aboni bagai sini da kotor Mukta Manik Morasing tei boni netritwe jara phainai rokno tini CPM yakarei tini jara motha phainai rokno tini khabai khubai jong lamsogo phaidi bono lamsogini jong jottono khorang palbaksake jong khorang kisalani palke sini CPM yakarei phainai chini da Mukta Manik Morasing no jong tipra motha lamsogo sini CPM yakarei phainai chini da Mukta Manik Morasing no jong chini loge lamsogo sini CPM yakarei phainai da Mukta Manik Morasing no motha jong lamsogo baba greke